Hello, สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါ tehꞈ k'oˆ law lo peuˬ laꞈ sheh k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'aꞈ a poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ YouTube awˬ hk'aw lo k'awꞈ kuiˬ laˇ tuˬ yoˬ. A poˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Poˬ aˉ htaˇ teˇ maˬ hk'e htaˇ chaw laiˉ g'aˇ nyi chehˇ law. Chi pa taw leh hk'e a, a shu leh a poˍ leh hk'ai gaˇ leh na gaˇ leh k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ htehꞈ gaˇ law k'o, ngaˬ ve YouTube hk'aw loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Paˍ venˇ bawˆ music le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e a, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˇ tawˍ la ve awˬ hk'aw lo laꞈ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a pa taw leh hk'e a, a poˍ teˇ maˬ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A poˍ chi teˇ maˬ hk'e awˬ meh hk'e, a shu yawˇ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ. Maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceh a shu htaˇ g'a k'oˆ hpehꞈ ve naˉ le. Haˉ pui duˇ paˍ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceh, haˉ pui haˉ pui leh kawˇ hiˍ naˉ le htaiˇ kawˇ k'o, haˉ pui duˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi a, teˇ nyi hk'e taˇ gaˬ leh yawˇ yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh haˉ pui ca k'awꞈ duˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ chi awˬ hk'e a, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ ve, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ yehˬ cawˬ lo ceh, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ, jawˇmawˇ hawˉ paˇ ve a shaꞈ shaw paˍ a maꞈ lonˉ ve yehˬ. Chi pa taw yawˇ chi a, ngaˬ chi a haˉ pui duˇ paˍ maˇ hpehꞈ gaˇ-oˬ k'oˆ ve ceh. Yawˇ hk'e dawˇ ngaˬ chi a hk'e a maꞈ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ dawˇ leh hk'e a, oˇ teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ceh yawˇ awˬ to chaw a maꞈ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ceh k'oˆ ma, haˉ pui duˇ paˍ te a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve. Yawˇ a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve chi chehˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ, a maꞈ lonˉ yawˇ chaw jawˇmawˇ laˬ awˬ lawn le. Jawˇmawˇ laˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui leh hk'e jawˇmawˇ g'a yawˆ yaˍ ve ceh. Teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ jawˇmawˇ htaꞈ yawˆ yaˍ leh oˉ k'oˍ pui leh htaˇ gaˬ leh hk'e a, ngaˬ chi a, a maꞈ lonˉ maˇ k'awꞈ te gaˇ ma neˬ, jawˇmawˇ k'awꞈ te gaˇ k'oˆ pawˆ k'awꞈ dawˇ ceh, yawˇ hk'e k'awꞈ dawˇ ve. Jawˇmawˇ k'awꞈ te gaˇ k'awꞈ dawˇ ve chaw teˇ pawˆ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ceh mehˍ. Chaw chi hpaˇ chi teˇ pawˆ yawˇ dawˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve. Jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ leh hk'e a, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e a, aˉ k'aˉ jeˬ tawˆ guiˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ cha le, mvuhˇ cha chiˆ piˇ ve aˉ hk'aw loꞈ e ve ceh hk'e te leh hk'e a, hk'e te leh hk'e a, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ mvuhˇ cha maˇ g'a law k'o k'oˆ ceh teˇ pawˆ, teˇ pawˆ ngaˬ mvuhˇ cha k'awꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ ceh, mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ ceh teˇ pawˆ, teˇ pawˆ yawˇ hk'e dawˇ ve chi oˉ k'oˍ k'oˆ ve chi mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ceh mehˍ teˇ pawˆ. A lo, saꞈ ceh maˇ le. Mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve, mvuhˇ nyi k'awꞈ hpehꞈ sheˍ chaw yawˇ chaw puiˉ a maˬ, chaw yaˇ hk'a dehꞈ hti leh hk'e a, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ nyi hk'a dehꞈ hti piˇ a dawˇ ve ceh yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e te dawˇ chehˇ ceh hk'e chi hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ dawˇ hk'e maˇ laˬ. Moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve ceh mehˍ. Moˍ teˇ pawˆ chaw k'awꞈ huˉ a piˇ leh mvuhˇ nyi chi hk'aˬ ma hti gaˬ oˇ moˍ huˉ a pa taw leh hk'e a mvuhˇ nyi hti maˇ gaˬ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ chi mvuhˇ nyi maˇ hpehꞈ gaˇ-oˬ a, ngaˬ lehˬ moˍ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ceh teˇ pawˆ, moˍ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ k'oˆ yawˇ hk'e k'awꞈ dawˇ ve chaw moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve ceh mehˍ teˇ pawˆ. Moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'awꞈ te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi moˍ hpehꞈ a laˇ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ beh tuˬ k'awꞈ dawˇ ve ceh teˇ pawˆ. Yawˇ hk'e dawˇ chehˇ teˇ hkui chi teˇ pawˆ le moˍ lonˉ k'awꞈ la ceh mehˍ, พายุลมแรง leh le moˍ dai naˉ maˇ hkawˇ k'o le, htaiˇ kawˇ k'o พายุใหญ่ mehˍ, พายุ mvuhˇ haw lonˉ k'awꞈ la laˇ chaw moˍ chi k'awꞈ meuˇ baˬ piˇ a htaˇ, a moˍ chi mvuhˇ haw maˇ k'awꞈ g'a law k'o k'o ceh teˇ pawˆ, saꞈ ceh maˇ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ haw maˇ k'awꞈ g'a law teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ haw k'awꞈ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ceh k'awꞈ dawˇ ceh teˇ pawˆ. Yawˇ hk'e dawˇ hk'e hk'e k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ mvuhˇ haw hpehꞈ ve chi, mvuhˇ haw k'awꞈ hpehꞈ ve ceh. Mvuhˇ haw k'awꞈ hpehꞈ ve yaˇ awˬ hk'aw lo chi yawˇ chi awˬ peuˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ caꞈ hk'a dehꞈ meuˆ piˇ a peuˇ yawˇ hk'a dehꞈ meuˆ baˬ piˇ a g'aˇ hteꞈ dawˇ ve ceh yoˬ. Hk'e te dawˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ, haˉ pui haˉ hpaw lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ceh, haˉ pui hk'aw lonˉ haˉ hpaw lonˉ aꞈ. Haˉ hpaw lonˉ chi shuˍ shaꞈ jaˇ chaw yaˇ k'ai k'ai laˬ ve awˬ k'o te a jaˇ ve pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ teˇ pawˆ k'o mvuhˇ haw maˇ peuˇ, mvuhˇ haw chi haˉ hpaw hk'a, haˉ hpaw chi htaꞈ hk'a dehꞈ meuˆ pfuhˍ piˇ a k'oˆ ceh k'o ma meuˆ baˬ piˇ haˉ hpaw chi. Yawˇ haˉ hpaw a chi mvuhˇ haw chi hk'a naˉ te meuˆ kaꞈ peuˇ, yawˇ cawˬ ve hpa la hk'a peu-eˬ meuˆ g'a, haˉ hpaw chi maˇ paˆ e ceh k'o ma mvuhˇ haw maˇ meuˆ g'a lo le haˉ hpaw lonˉ aˬ. Hk'e te leh haˉ hpaw lonˉ mvuhˇ haw maˇ meuˆ g'a ve pa taw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇ haw maˇ meuˆ g'a ve pa taw leh hk'e aˬ, teˇ hkui gaˬ leh k'o naˇ naˇ te la ceh k'o haˉ hpaw chi mehˍ. Oˇ haˉ hpaw, haˉ hpaw chi naˉ haˉ hpaw, co nyi haˉ hpaw yoˬ lo chi haˉ hpaw mawˬ laˇ. Chi haˉ hpaw lonˉ yoˬ. Haˉ hpaw lonˉ chi ve chi, naˇ naˇ te laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi chi, oˇ haˉ hpaw haˉ pui, haˉ pui awˬ hawˉ lo haˉ hpaw kaꞈ chi, haˉ pui duˇ paˍ chehˇ leh k'o haˉ pui duˇ chehˇ law ceh k'oˆ ma. Hk'e te leh hk'e yawˇ haˉ pui duˇ chehˇ pa taw shu haˉ pui duˇ k'o haˉ hpaw naˇ naˇ k'ai leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh hk'e a, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw kaꞈ Haˉ pui duˇ paˍ maˇ g'a law k'oˆ leh, yawˇ haˉ pui duˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ peuˬ aˉ htaˇ yawˇ hpehꞈ aˉ ve haˉ pui duˇ paˍ hpehꞈ a ve aꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ aˉ leh k'oˆ teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh haˉ pui duˇ paˍ ce yawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ce. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a poˍ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shu hpehꞈ chehˇ ve nyi leh shu, nyi leh shu hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a yuˬ ve yoˬ le. Caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ cawˇ ve g'a yuˬ ve yoˬ. Te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te cawˇ ve g'a yuˬ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve g'a yuˬ ve yoˬ. K'ai gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'ai cawˇ ve g'a yuˬ ve yoˬ. Caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ cawˇ ve g'a yuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ hpehꞈ chehˇ cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh hk'e a, yaꞈ nyi a poˍ chi teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai ve k'o teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh a poˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le g'a poˍ chi htaꞈ g'a nyi chehˇ chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e bon uiˍ la bon hkawˇ yaw leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Bye bye.